Ne'e atuál, ha'u dehan ita tenke hateke ba ohin ko'alia ida-ne'e. Lei do indultu i komutasaun da pena. Tribunál deside ona. Ne'e mós hanesan. Tribunál tomak mai primeira instánsia, ba segunda instánsia, liu Ministériu Públiku, bele salva. Ema ida de'it maka bele deside loos. Ai, ne'e saida maka ne'e? Ne'e la loos. Ne'e ita lori rai ne'e ba ne'ebé, ba hakoi ne'ebé? Ita lori rai ne'e ba hakoi ita lori ne'ebé? Ita selu, ita lori ne'e, ita nasaun soberana. Sientífika nasaun enkuantu Estadu la bele. Se Estadu seidauk mete, nasaun la bele. Ha'u komprende, mas estrutura tradisionál. Estuda estrutura tradisionál iha ita-nia rai. Ha'u dehan iha ita-nia rai ne'e, nasaun ne'e signifika katak uma-lisan hotu-hotu mak hamutuk atu harii uma-lisan nasionál. Ne'e mak nasaun ba ita-nia rai. Tanba ne'e ita tenke halo esforsu para labele fahe, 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 fahe. Tenke halo esforsu para Estadu iha duni, mas sé mak ukun, ukun povu tomak. Labele halo diskriminasaun. Halo esforsu de inkluzaun. Iha 2007 ha'u maka koordenadór grande inkluzaun. Balu hakdedar koordenadór grande inkluzaun, ha'u hotu sai ministru, hotu sai sekretáriu de Estadu, hotu sai, keta primeiru-ministru, hotu sai kargu hotu. Lae, grande inkluzaun ne'e iha desizaun polítika. Ita tenke rona malu. Ita tenke iha diálogu interativu pozitivu. Ne'e mak grande inkluzaun. Iha primeira lejizlatura ne'e Fretilin ho maioria esmagadora. Komisaun sira iha Parlamentu ne'e Fretilin la xefia hotu kedas. Vicente Guterres, doutór Vicente Guterres, nia deputadu unipessoál. Nia partidu nian, nia mak deputadu de'it. Nia rasik xefia komisaun ida iha Parlamentu. Hã? Méritu. Estadu méritu, ita tenke fó ba ema sira ke iha méritu, iha kapasidade atu fó sira-nia kontribuisaun ba rai ida-ne'e. Doutór Tilman, ko'alia barak demais, mas prontu. Nia rasik fó deputadu kadeira rua, meza da prezidénsia. La'ós de'it partidu sira be aliadus ne'e mak tau ema iha prezidénsia também. Buka atu amplia. Tanba kustuma. Ada alin verdial ne'e, às vezes ko'alia. Ne'e mak bele inkluzaun. Lalika preokupa ho Fretilin. Fretilin hakarak ke politikamente inkluzaun para ke Estadu ne'e atu hametin ba beibeik. Medidas estruturantes. La perlu ke fatin. Jerál, Taur Amérika atu governu, ba governu. Viabiliza para CNRT la tara CDM, maibé primeiru kolabora, opiniaun, bainhira husu. Bainhira la husu, ha'u la fó. Kuandu husu, ha'u la fó. Ne'e mak realidade. Tanba saida? Balu dehan rai hotu-hotu hanesan ne'e. Ema mak manán, ukun, tanba iha maioria. Ha'u dehan, ohin loron demokrasia ne'e, demokrasia ohin loron, maioria absoluta de'it la to'o. Não significa tudo. Iha Portugal, governu ida monu, iha maioria absoluta. Bainhira nia halo diálogu iterativu i pozitivu para ema hotu bele kontente, ou ita fiar, não kontente, fiar. Ne'e mak lejitimidade, kada dia, ita tenke hametin ita-nia lejitimidade atu. Loron-loron ita tenke hametin ita-nia lejitimidade. Ne'e mak inkluzaun. Bom, agora governu atu remodela. Ema husu ona mai ha'u ne'e, ema husu ba ha'u iha Timor ne'e ha'u iha alin, iha maun, iha biin. Mas iha polítika ha'u iha alin ida. Hah? Polítika ha'u só iha alin ida. Agora, Primeiru-Ministru, hakarak remodela. Entaun, balu sei komesa laran kariku, keta sai kariku. Liuliu, variante Delta, variante Beta. Oitavu de segunda variante, halo sasán pozitivu tebes. Halo sasán pozitivu tebes. Liuliu atu serví povu diretamente. I ukun iha tempu ida ke susar tebes. Covid, inundasoens, pode ser ne'e hotu. Mas konsege halo sasán. Se ne'e mak dalan para atu hametin Estadu, ha'u dehan lae. La'ós dalan atu hametin. Tanba ne'e, Fretilin kontinua iha opozisaun. Mas opozisaun ida ke fó halo apelu atu iha interasaun, iha diálogu. Ami iha ona, iha opozisaun, Saraya, plataforma, ou sira mai plataforma mós. Maioria, maioria la. Tanba saida ha'u dehan, ita-nia istória ne'e la'o naksala dala barak. Suba governu ida iha programa polítiku ne'e hatudu katak ita bele tama iha governu ne'e, mak tama iha governu. Ne'e sala. Iha programa polítiku ita husik liu. Agora, kuandu ó husik liu la'ós saida de'it mak sira halo husi ne'e ba oin, ita tenke apoiu. Ita tenke apoiu. Maibé husik sira, ó só bele halo de'it balansu ba dezempeñu governu nian 120 dias la. 6 meses imposivel, imposivel. Agora, husu tinan rua. Ha'u dehan di'ak liu, imi hetan tinan lima de'it. Tinan rua de'it la to'o, hela tinan lima de'it. Katak ami la iha ambisaun atu hato'o governu. Tanba ne'e, maluk sira, ba futuru. Futuru ba ita depende ba ita, ida depende ba partidu hotu. Futuru ba ita signifika saida? Primeiru, ita tenke hatene loos saida mak atu halo, sá polítika mak iha, sá programa mak iha, ba dezenvolvimentu diversifikadu. Maibé buat sira-ne'e hotu só bele funsiona bainhira iha entendimentu. Selae la funsiona. Entaun, ohin loron, ho Covid, ita iha ona esperiénsia. Uluk dehan kresimentu ekonómiku até dois dígitos. Foti desizaun, ida-idak hela iha uma, taka uma, taka buat sira-ne'e hotu. Loron rua ne'e ema hala'o. Ai, afinál, kresimentu ekonómiku dois dígitos ba ne'ebé loos? Ne'e ba ne'ebé loos? Loron rua de'it. Maibé, kuandu ita depois, ita ko'alia ba hamnasa entaun, depois hato'o osan para fó ba ita-nia populasaun, osan sira-ne'e ba sosa telefone Oppo iha Timor Plaza. Tanba ne'e maka oitavu governu, segunda variante, mai ho desizaun ida furak tebes. Sesta bázika. Tanba segredu ba ekonomia reziliente Timor tempu Covid para futuru, maka ekonomia produtiva. Mas se ekonomia produtiva ema ida la, sira be natar na'in, to'os na'in, di'ak animál, sira-nia produtu tenke iha valór, tenke iha merkadu. Tanba ne'e mak sesta bázika ne'e signifika ita intervein iha ekonomia produtiva, ita insentiva produsaun i garante prokura. Ne'e desizaun ida importante. Taka aqui. Ita insentiva produsaun tanba saida? Natar na'in, to'os na'in, hakiak animál, sira fa'an sira-nia produtu. I depois sira rasik simu fila fali, sesta ne'e mak sira mós. Sira manán la rua. Maibé sira garante merkadu. Klaru ke ne'e, 80 milhões de dólares envolvidos nisso, ne'e para halo jestaun la fasil. Mas, maibé, esperiénsia pozitiva temos. Depois, mai 1 bilhão de dólares para incentivar, partikularmente, sira veteranus ou antigos combatentes. La'ós, balu komprende ne'e subsídiu atu fó ba sira. Lae, para incentivar a área produtiva. Taka tiha. Agora ha'u hatene katak ema sira be agora atu tama tau númeru, hamutuk ho sira be iha ona cento e tal mil. Signifika fulan tinan-tinan ita-nia orsamentu tenke iha 300 milhões. Sin, tinan-tinan ita tenke iha 300 milhões ba sira. I 200 e tal milhões só ba funsionáriu. La konta tan ohin loron sira be rekrutamentu ho bensu servisu. Ne'e, bainhira mina-rai la iha ona, ita halo, osan mina-rai la iha ona, halo. Bainhira osan mina-rai la iha ona, ita sei halo esforsu para lori Sunrise mai. Ita hotu hakarak Sunrise mai. Diferensa mak ida-ne'e. Ha'u hatene. Jenerál Tau hanoin hanesan ho ha'u. Sunrise mai ne'e para ita haburas ita-nia ekonomia ka, atu haburas susar. Ne'e mak importante. Se Sunrise mai atu haburas ita-nia ekonomia, muito bem. Atu haburas susar, tenke liu ita buka dalan seluk. Ne'e la'ós festa. Ita ne'e baibain ita hanoin ne'e hanoin rame-rame de'it. Ita dehan ida-ne'e mak di'ak liu, ita rame-rame dehan di'ak liu. Soberania só ita bele hametin bainhira Sunrise mai haburas ekonomia. Ita sei la hametin soberania bainhira Sunrise mai haburas susar. Ne'e ema sira be fó osan mai ita ne'e, mai kaer ita-nia ekonomia. Ha'u sá uluk kedas. Janeiru 2006, bainhira ba asina SIMED, ita ha'u nunka hatete ba públiku sé mak asina. Imi mós nonook. La'ós ha'u mak asina. Atuál prezidente Doutór Ramos Horta mak asina SIMED. Mas ha'u mak sala nafatin. Ha'u mak sala de'it. Mas ha'u iha orgullu ho SIMED. SIMED ne'e mak loke dalan ba ita atu saida, Bailuna atu hahú produsaun. Simente tau armadilla ida iha akordu nia laran, ke australianu sira halo sama, la hatene husik liu tanba saida. Tanba, ya, iha tinan 6 nia laran, sei la hahú esplorasaun komersiál iha Sunrise, simente mate. Ne'e balu la ko'alia, balu ko'alia de'it, 50 tahun peñór. Peñór bainhira iha esplorasaun, 50 tahun ne'e bainhira iha ona esplorasaun. Kuandu iha ona esplorasaun, ó labele muda, até taxa ó labele muda. Tanba ó iha akordu ona, ó hakarak esplora, ó tenke asume. Maibé akordu ne'e halo ho intensaun atu la husik iha esplorasaun durante tinan ne'e. Ne'e mak agora ita fila fali. Ikus liu ha'u-nia, ha'u halo sala rua. Ida mak lori osan prepara mai Timor-Leste, Fundu Minerais. Ne'e ha'u sala rua. Konsege ida ke ha'u bolu nova sentralidade de Timor-Leste. É klaru, né? Tanba ne'e agora, ema hotu-hotu atu hadau malu ba ikus. Uluk sé mak hadau malu ikus? Ida ema ikus iha ka, iha ka? Oke. Prontu. Ha'u ko'alia sala ida. Abríl to'o novembru 2015. Folin eletrisidade iha Timor-Leste, se kompara ho nasionál, um terço. I ne'e 120, 130 mil para kada, halo konta, fahe para kada munisípiu, 120, 130 milhões para cada município. I ne'ebá 30 milhões. I oito. 30 milhões. Ha'u bá to'o Oekusi, ahi di'ak liu maka oras 6. Às vezes la iha duni nakukun. Agora atu udan ka la udan ka, ahi ne'e la kana fali. I ne'e udan uitoan de'it ahi mate. Eh? Di'ak de'it. Ahi mate. Ne'e mak realidade. Estrada saida mak husik. Udan atu boot halo sá, sá la presiza tun para hamoos lixu. La iha ema ida presiza atu tun para hamoos lixu. I ne'e ke ita, kuandu udan, ha'u mak hanoin fali ema sira be tun para hamoos lixu. Ne'e buka, ne'e mak ha'u dehan, levar a cidade para o campo. Se Oekusi bele funsiona, nusá Baucau labele, nusá Lautém labele, nusá Manufahi labele, nusá Ermera labele, nusá. Porque osan gasta barak, kuaze 20 mil milhões, 20 bilhões de dólares. Ne'e krítika para atu ita hotu hadeer. La'ós atu dehan sala ema ida de'it. Se osan ne'e sei gasta i la iha rezultadu, sala ita-nia hotu, porque ita la iha kapasidade de para. Ita ta'uk. Mas tem, ne'e mak realidade. Agora, se até ke nafatin ba oin, atu tanis, la manán buat ida. Ba oin, ba kotuk, atu tanis, la manán buat ida. Até se ita hotu tenke hamutuk para até ke ba oin. Ha'u dezafiu maka ne'e, dala ikus. Ba lideransa de bolu de istórika ne'e. Ha'u kostuma dehan ha'u la'ós lideransa istórika. Ha'u sei ativu, ha'u istórika mós. Istórika ne'e ema ba tuur ona, reformadu, pensiun, ne'e mak istórika. Ou sira be ba ona, Rai kuak, hori rai. Tun ba rai. Ne'e mak istória. Ha'u sei ativu. Tanba ha'u sei ativu. Istória sei. Ita halo istória ona. Istória ba libertasaun da pátria. Ita tenke halo istória foun atu liberta povu husi mukit, husi di'ak. Ne'e mak ita tenke halo. Fulan ida tan Fretilin komemora 50 anos. Ha'u pertense à militância política 54 anos. Tempu naruk tebes. Ha'u-nia laran moras, bainhira hateke ba kraik. Haree operáriu, sobrevivente sira sei luta ho halerik. Devia kondisaun muda tiha ona. Osan la falta. Saida mak falta, ita tenke agora taka tiha. Ita presiza hamutuk para taka falta ida-ne'e, para husi ne'e ba oin ita bele hateke hamutuk. Tanba ne'e mak obrigadu, muito jovem. Ha'u la kanta ona, tanba ita kanta-kanta, se mana mai hamutuk nafatin. Obrigadu ba kongresista tomak, tanba rona ha'u ko'alia. Ha'u mak ne'e, ohin dia 11, 12. Ne'e mak ha'u duni. Tanba ne'e di'ak, la fó mai ha'u, aat la fó mai ha'u. Obrigadu. Um abraço. Karik presiza pergunta ruma, ha'u-nia aman. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-nia aman na'in-rua ne'ebé mak ko'alia kona-ba esperiénsia iha área ida-ne'ebé nia mós kaer. Ida ko'alia kona-ba ita-nia istória foun, ida ko'alia kona-ba perspetiva no ba oin nian, tansá mak ha'u kaer liafuan ikus, bainhira mak ita bele hamutuk. Kuandu ita hamutuk, ne'e priviléjiu, mas la hamutuk mós, tenke la'o nafatin ba oin. Para atu nune'e ita-nia povu ne'e bele hikis kosar no mós sei, ita-nia povu ne'e mós sei buras liután, no mós ita hotu sei nafatin, ho ita-nia kmanek, ho ita tebes la'o nafatin ba oin hodi halo ita-nia kontribuisaun ba ita-nia nasaun. Ne'ebé ami espera dehan katak situasaun ida-ne'e, ami agradese nafatin ba ami-nia aman na'in-rua mak hamutuk ona iha dita ida-ne'e iha Kongresu KHUNTO nian ba dahar. Ho ida-ne'e mak ami mós hakarak atu husu ba Prezidente Komisaun Organizadora para ita-nia programa tuir mai saida para ita bele kontinua, no mós fó mós tempu para ita-nia aman sira atu deskansa, karik sira atu troka konversa ruma em relasaun ho ba asuntu ruma ne'ebé ita labele to'o ba iha ne'ebé, mas ke sira na'in-tolu bele ko'alia. Atu nune'e aproveita situasaun ne'e, sira bele ko'alia, ita mós kontinua ita-nia sesaun agora kona-ba oinsá maka iha segundu ne'e, ita prepara buat hotu-hotu kona-ba ita-nia estatutu, no mós oinsá mak halai ikus, ba para atu halo kona-ba votasaun ba estrutura foun ne'ebé mak sei mai. Ne'ebé ba Prezidente Komisaun Organizadora, por favor. Ok, di'ak. Ne'e informasaun to'o mai, be aproveita tanba ohin ita rona liafuan, liafuan ne'ebé mak ita tenke rona ho ita-nia tilun rua, rai ita-nia fuan, para depois dehan katak buat ne'ebé mak durante ita sente la klaru, ita mós de vez em quando konfuzaun. ho média sosiál nian kona-ba ita-nia aman sira-nian. Halo tanba buat intrigas. Buat intrigas katak bele, ida dehan katak Ermera, dehan katak Suemi ba mai. Ohin ita-nia aman na'in-rua esklarese buat ne'e ho di'ak. Oinsá mak sira haree alar konsege reziste ho ita-nia kontribuisaun, oinsá mak ita-nia aman sira iha liur mós, sira ho sira-nia kbiit ne'ebé maka limitadu, mas sira sempre halo servisu di'ak para depois komunidade ne'e. Iha múzika ida rua atu haksolok hodi prepara ba prezidénsia na meza, atu halo prepara ita-boot sira-nia knaar tuirmai para ita halo segundu dia. Obrigadu. Aproveita biban ne'e, husu lisensa ba ami aman na'in-tolu karik bele hasai hela foto iha ne'e. Depois. Koordenadór sira bele. Munisípiu nia koordenadór ida bele hasai foto iha ne'e, aman sira. Agora se sira, ou sira bá, imi hakarak halo malu, imi. Agora koordenadór sira bele. Ho estrutura sira karik bele. Koordenadór sira. Koordenadór munisípiu 12, termasuk mós be Autoridade Espesiál Ataúro ninian, Raiola, mai ne'e. Ya, Média hakat tan mai de'it ba. Ini rapat di mana? Koordenadór. Ini office satu. Koordenadór sira bá ona. Koordenadór sira ini dia kan. Koordenadór. Agora koordenadór, koordenadór ne'ebé? Sé mak koordenadór ne'ebé? Sá mak koordenadór? Ita-boot sira koordenadór. Oke, oke. Ya, aman sira koordenadór. Oke, oke, tuir harus dia. Média muda tunta entaun, oi. Hah? Mulai balu tur de'it agora. Entaun, balu lah. Sé mak, aman, sé mak, balu, balu, balu. Obrigadu barak. Agora tuirmai, maun Ernesto, maun Elizardo, maun Pamarito. Ita-boot na'in-tolu. Muito bem, aman sira. Amai, sorry, mai. Mai, mai, mai. Mai, mai, mai. Obrigadu barak, ita Nasaun koloniál sira autodeterminasaun, mais ou menus. Iha momentu ne'ebá, exelénsia hanesan ema ida mós envolve mós iha dekolonizasaun Timor-Leste. Só hatene katak primeira, segunda ASDT, i mai ohin funda ASDT, objetivu ida-ne'e duni, atu desizaun mai husi Portugal ne'e atu ezekuta tuir dalan lei nian, lei internasionál. Só ke lei internasionál balu la respeita, entaun iha invazaun, ita tenke organiza an para atu defende ita-nia rai. Iha momentu ne'ebá ita hanesan joven, ita hanoin oinsá? Ami-nia moris mai hatene ona saida mak kolonializmu. Moris mai hatene ona saida mak dominasaun. Entaun, ami-nia hanoin atu realmente atu kore rai ne'e husi kolonializmu i dominasaun. Iha momentu ne'ebá timoroan na'in-lima eskola Portugal fila mai, Sin, importante, sira mai ne'e importante tebes. Sira mak la'ós sira mak harii Fretilin. La'ós. Sira mai ne'e importante tebes, tanba sira mai ho esperiénsia seluk. I sira mai para atu apoia Fretilin para atu tun ba baze. Ne'e importante. Oinsá ita-nia perspetiva, reflesaun fila fali ba istória, pasadu ba prezente no ba futuru? Ne'e mak ohin ha'u dehan para atu ko'alia ida-ne'e, ha'u presiza ko'alia de'it 2 horas. I depois ha'u tenke fó tempu para atu ema atu foti perguntas. Agora, ita labele tanis ba saida mak ita halo sala. Ita tenke korrije de'it saida mak ita halo sala. Ita koletivamente, ita tenke asume katak, liuliu ami, na'in-lima ka na'in. Tenke halo empréstimu, ba halo saida? Se halo para tadi'an edukasaun, muito bem. Entaun, ninia retornu ne'e tinan naruk. Entaun, retornu sei kaputa. Kaputa sei ba hatene hanorin di'ak. Se halo empréstimu para ekonomia, kapasidade ke produtiva para ó bele selu fila fali, osan be ó husu halo hanesan. Labele, osan be mai husi rai okos ne'e mak uza fali para selu tusan. Labele, ne'e labele. Agora, ba edukasaun, ba saúde, ne'e oinsá? Mensajen ba povu tomak, ha'u husu de'it, biar ita agora la'o iha dalan ida ke la iha, bele dehan, la konsege hateke hamutuk ba kotuk, ita tenke halo nafatin esforsu para aban-bainrua ita bele hamutuk hateke ba. Mensajen mak liuliu ba iha kongresu partidu sira-ne'e. Ha'u dehan ona susesu ba kongresu. Não, ha'u la tanba ida-ne'e, ha'u bem de'it sira dehan atu halo investigasaun, sira halo. Exelénsia, Exelénsia prontu atu ba halo submete ba auditoria ne'ebé? Ha'u la iha ne'ebá ona, ha'u só mak halo submete ba auditoria. Ema be troka ha'u ne'e mak tenke submete, la sá. Mas ha'u prontu para atu ba ne'ebé. Exelénsia, maibé Prezidente RAEOA rasik iha ninia deklarasaun katak aviaun James na'in-lima daudaun ne'e nu'udar segundu. Ha'u la hatán ba ema iha nivel kraik. Ha'u hatán ba ema ha'u-nia nivel. Exelénsia, konfirma de'it informasaun katak eviksaun husi SEATOU ne'ebé halo iha Pantai Kelapa ne'e deskonfia katak doutór mak orienta. Ah, ya. Ha'u ohin hatán, la rona. Entaun, husu fali ne'e para halo saida? Ha'u hatán ona.